Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 April ni 4 zarhte zing ahcun Myanmar rampi President dingah Min Aung Hlaing an hril tling. Min Aung Hlaing President ih an hril hnu rei lo te ah Myaung peng vanzam in bom an thlak ih mi pali an tuahmawh. Phakan ih ralhrang kem paruk KIA le KPDF in an la, ralkap hmunpi a kang vutvo. China ram ih a kedil tha an ahcat sakmi Myanmar nu a ra tlansuak thei. One Friday Fight 149 ah Salai Haling Om in nehnak a co. Muslim hriamkai ARSA hi miphun hrang si loin bulpak hamṭhatnak ih dinmi a si, tiah Rakhine ih Muslim pawl in an relsuak. Ramsung thuthang khaikhawm. Gangaw kiang ih Run va tluan UAV drone in a hel rero. Kalaymyo ah nilai ni tinte ril thei veivah an kham. PDF Zoland training a voi 18nak an ṭhehfel. Chin dothlengtu pawl ih ralkap lak dan rel a hlawh. Indonesia ah Richter scale 7.4 in na in ling a hnin. Iran in US F-15E jet fighter a kap thla. Iran ram hi khuahlan san ah kan canter ding, tiah Trump in a rel. Middle East ih lilawn sang bik an bom siatsak. Russia ralkap vanzam tla ah mi 29 an thi ti thuthang pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Myanmar rampi President dingah Min Aung Hlaing an hril tling. Ralkap Council hotupa Min Aung Hlaing cu April ni 3 ni ah rampi President si dingin an hril tling ta riai aw. April ni 3 zingah Myanmar ram dingkhawm tlang hmunpi ah Vice President an hril tlin ciami pawl lak ihsin rampi President ding hrilnak an nei ih, ṭawmpitu vote 429 hmu in U Min Aung Hlaing cu rampi President si dingah an hril tling. Vote 126 hmu in Vice President 1 dingah U Ngiu Saw, cun vote 29 hmutu USDP tlangsuak palai Nan Ni Ni I cu Vice President 2 dingah tiin an hril tling a si. Vice President 1 U Ngiu Saw hi Min Aung Hlaing ih a rinsan zetmi a kaizakiltu le a thuron petu a si. NUG spokesperson U Ni Bung Lat cun mipi hriltlinmi pawl thawng ah thlak tahratin mai duhduh ih phuahcop ih bawlkhawmmi hrilawknak ah tuvek ih an tling cu kan pompit lo lawlaw. Dothlengtu pawl si awkhawm in a netnak tiang kan do vivo ding a si, tiah a rel. Reuters thuthang khal in democracy hmaikawr hmangin ralkap thuneihnak dirhsaunak ding hrangah drama an cang rero men a si, tiah a ngan. 2011 kum thar ih President U Thein Sein an rak hriltlin lai siseh, cuih hnu ih U Htin Kyaw, U Win Myint pawl an hriltlin lai hmuahhmuah hnakin tuiṭum U Min Aung Hlaing vote ngah zat hi a tam sawn. Tlang hmun sung ziangtlukin a thunun thei timi a langter nasa. Vote dik tawk lo ruangah democracy lampial lo dingin thuneihnak kan la a si titu ralkap hotu lu bik Min Aung Hlaing hin ningzah kha dawn loin thil a ti a si hi, tiah ralbawi CDM Ko Naung Yu cun a rel. Ralkap CDM Ko Ngi Tuh Ṭah khal in President si ding ih amah vote tu ding milai pawl ret thluh tahratin tling tengteng ding ih boruak a bawl dan hin President si ding a it kuah ko ruang ih rampi thuneihnak ralkap thazaang hmangin la a rak si zia a lang fiangter, tiah a rel. Min Aung Hlaing President ih an hriltlin hnu rei lo te ah Myaung peng vanzam pahnih in bom an thlak ih mi pali an tuahmawh. Rampi President ding ih U Min Aung Hlaing an hriltlin hnu nazi tam hman a rei hlanah Sagaing ramṭhen Myaung peng sung ih Nabat khua cu April ni 3 simlam nazi 5 ah jet fighter pahnih in bom an thlak bor ih tualsungmi pali an tuahmawh. An tuahmawhmi hi nunau pahnih, mipa pahnih an si ih nunau pahnih hi thlaphan um dinhmun ah an ding, tiah an rel. Phakan ih ralhrang kem paruk KIA le KPDF in an la, ralkap hmunpi a kang vutvo. Kachin ram Phakan ih ralhrang ralkap pawl hmunpi cu KIA le KPDF ṭangrual in ni hnih sung an kah hnu, 2026 April ni 3 ni ah an ralven kem pawl telin ralhrang pawl ih kem paruk an laksak, tiah ralram ih um KPDF ralkap pakhat in a rel. April ni 3 zan nazi 6 le minit 15 hrawngah tui Phakan ih an do awknak hmun ralhrang ralkap pawl ih an strategy hmunpi cu KIA lam in pukpi in an vun kap ih an kang vutvo. Nikhat an nawrnak April ni 2 ni ah hin kem pathum an la thei ih ralkap council vanzam hin hi a nikhatnak ah hin bom paruk an thlak. China ram ih a kedil tha an ahcatsakmi Myanmar nu a ra tlansuak thei. Kan ramah ka tlung duh ti a rel dekdo ruangih a pasal China pa in a kedil tha a ahcatsakmi bum ton ruangih hranhram ih China pa in nupi a neihmi Myanmar nu cu April ni 2 ni ah khan Shan ram saklam Muse khuapi ah a ra thleng ih, ramri ih Nandaw Pauh gate ah three wheeler taxi driver tlawmngai mi pakhat a tong ih, Mi Miap Parami timi tlawmngai zatlang pawlkom pawl zungah a hruai. A liamcia kum 10 ah khan Myitkyina khuapi vengṭhen pakhatnak Mansian Uksui um Ma Ali Mi timi nu cu China ramah hna ka lo hawlsak ding tiin a hmel theih nunau pakhat in a rak sawm. Thil rak si dan ngaingai ahcun Yunnan Province Paungsan khuapi um China pa hnenah yuan tangka 80,000 in a rak zuar a si. Cuih China pa cun a nupi ah hranhram in a nei ih fapa pakhat, fanu pakhat a hrin hnuah kan ramah voikhat fangfang tei tlun ka va cak e ti a rel pangpang. Curuang rori ah a pasal cun tlung thei lo dingin tiah a kedil thapi a ahcatsak veve. Tuih a ra tlansuah thei khalah hin zakhrolte thawn kuttual leisam in si Myanmar ram a rung thlen. A pheiphawng hnuai thapi pahnih an pa in cuti a ahsaknak hriamhma cu sizungpi ah luhpit loin clinic fate men ih a hlawm ruangah anih khal in thil si dan a rak thei ve thlang ih palik hnenah a report. Cuih palik pawl cun Myanmar ram tlung ding nunau 13 lakah an run kuat tel. Kum 45 mi amah Ma Ali Mi thawn mi 14 an run kuat tlung. Kum 10 mi a fanute le kum 9 mi a fapate ih an zuk umnak a phone le a ID card hmatpung ṭin an inn ih a pasal hnen ih dilsak dingin palik pawl ṭanpi a dil nain an laksak thei lo. Ramri a ra thlen ih thaisun April ni 3 zingah a bawmtu Min Miat Parami zatlang pawlkom pawl cun Muse Nam Kham zin ihsin amai khua Myitkyina khuapi ah Linkaba Kuyaza mawtaw in an kuat tlung. Ma Ali Mi lawng si lo, amah vek ih China ram ih harsat tong nunau hi China ram peng dangdang, khuapi dangdang ih ta mi 200 lenglo Muse Suili zatlang pawlkom pawl in bawm in an rak run suak dah zo. One Friday Fight 149 ah Chin fighter Salai Haling Om in vanni a co. January ni 23 ni ih Myanmar fighter Ni Yaing rak ek rawttu kum 24 mi Thai fighter Khun Suk cu tuiṭum April ni 3 zan ih an tuahmi One Friday Fight 149 ah Chin fighter Salai Haling Om in judge decision in a neh. An tha khal a ruang aw pam, Thai fighter Khun Suk khal a cang si hran lo nain Salai Haling Om ih kehlam kut jab le a vorhlam kut tum hlap an ṭha tuk. Round hnihnak ah a game plan run suah in a ke le a kiu a thawh. A round thumnak cin tla cun Thai fighter Khun Suk ih hmai cu thi hnai in an khat bengbeng thluh. Round thum tiangah knock out an um lo ih judges score an run phuan tikah neh nerno split decision si loin zohdiktu zate ih nehnak an pekmi unanimous decision in Salai Haling Om in a neh neknek a si. Hi One Friday Fight 149 ah hin Myanmar fighter Tan Zin khal a thong ve nain a tawngpa in round khatnak ah a thluk vangvi. Muslim hriamkai ARSA pawl hi miphun hrang si loin bulpak hamṭhatnak hrangih dinmi a si, tiah Rakhine ih Muslim pawl in an rel suak. Rakhine le Bangladesh ramri tluan Maungtaw Butitawng peng hrawng ih cangvaitu Muslim biaknak hrambun ih ralhrang hriamkai ARSA pawl kom lawng si loin RIM, RSO pawl khal miphun hrang ṭuan si loin anmai hamṭhatnak hrangih tuah an si. AA an dodal ih Rakhine le Muslim karlak ah huatawknak an suahter. Hi ralhrang hriamkai pawl hin Muslim miphun pawl hrangah zianghman thil ṭha tuahmi an nei lo, tiah Myauk U peng Muslim biaknak tlawng ih suakthuan tlawng headmaster MV Kadir in a rel. ARSA le hiang pawl hin Muslim pawl hrangah thil ṭha tuahmi pakhat hman an nei lo, anmai hamṭhatnak hrang hawl an si. Ṭhathnemnak in pek lo cu ret ṭhat, buainak hlir in thlen. Anmai thil ti ruangah si lawm Mawngtaw le Butitawng khal an ṭiau ṭek thluh. Miphun hrang an ti nain tuini tiangah Muslim pawl hrangih thil ṭha an tuahmi pakhat hman hmuh ding a um hrih lo. Muslim hrangah timi hmaikawr hmangin Iran, Pakistan le Bangladesh ti pawl ah kut an dawh kual rero ih cu si ko, tiah a rel. Ramsung thuthang khaikhawm. Min Aung Hlaing Indonesia thuṭhen zungah zu an ṭhum ding. Ralkap Council lam ihsi rampi President ding ih nominate an thunmi Min Aung Hlaing cu Indonesia ram ih zuṭhum a si ding thu Myanmar Accountability Project cun thu an run suah. Rohingya pawl an rak nuai ṭum ih nungdam ih tlansuak Yasmin Ullah le Indonesia rammi mi callang mi 10 in April ni 6 ni ah Indonesia ram khuapi Jakarta ih a cozah thuṭhen zungah Min Aung Hlaing le Kawlram ralkap pawl ih Rohingya pawl parih an sualbuarnak case cu April ni 6 ah hin thehlut an tum. Zuṭhumtu ding pawl lakah hin Indonesia ram ih thuṭhentu sang bik rak ṭuan dah Marzuki Darusman le Indonesia ih Muslim pawlkom pakhat a simi Muhammadiyah ih an president ṭuan rero lai Busyro Muqoddas ti pawl an tel ding. Rohingya miphun pawl cimih tumnak ih thupetu bik Myanmar ralkap hotu Min Aung Hlaing cu an case ah a hmin fiangfel zetin an tarlang ti si. Argentina ram thuṭhen zung in kaih ding ih warrant an suah zo vekin ram tamhuap thuṭhen zung ICC khal in kaihnak warrant suah dingah dan thiam sang bik pa in a ngen. Asia zinpi ralkap council in an ong sal. Thai Myanmar ramri Myawaddy le Kawkareik sawhtlangtu Asia Highway ti an kawh ṭheumi sumdawn zinpi cu April ni 2 zing ihsi khan ralkap council lam in an ong sal. Hi zinpi hi Thailand ihsi thilri rung luhnak ka bik a si ih, April ni 2 sim lam tiang ahcun private motor pawl le bike pawl cu an feh rero tiah tualsungmi pawl in an rel. Do awknak ruangah hi zinpi hi khar lawk a rak si ih, a hlanah kha cun KNU le an ṭanpi pawl in an control. Ralkap council in an lak sal hnu April ni 2 ni ah Ba-an le Myawaddy khuapi ah zin onnak puai hmun hnih ah an tuah. Asinain Myawaddy le Thailand ram ih Mae Sot pehtlaihtu ramri lilawnpi cu an ong hrih cuang lo. Tialh thei zuar thu ah ralkap council in ril thei ih tlanmi peng zat zo ih zorh dingin fehphung an thlengter sal. Iran ram kiang Hormuz tirek buainak ruangah leitlun pumpi in tialh thei ah harsatnak kan tong ih, Myanmar ram sung khalah tialh thei tenrennak ding hrangah tiin ralkap council in fehphung phun thum phun li lai an hmang zo. Ril thei pakhat cu a engine tum le tet zoh a si ding ih hleiah taxi, three wheelers le truck motor pawl cu duhsak hleice in zarhkhat ah tialh thei ni thum thun sian an si ding. Asinain hrokhrawl le depdet suah an rak um ṭheu ruangah tiin ril thei odometer parih an tlanmi peng zat zoh fekfek in April ni 3 ni si cun zorh an si thlang ding tiah an phuang. Asinain peng ziat an tlan ah liter ziang hmuah zorh ding timi a cipciar an tarlang lo ih hleiah tuiṭum an thusuah ah hi cun private motor le bike pawl an rel tel lo. Tialh thei zuar suah dan thawi pehpar in ralkap council hin tuiṭum hin an dan asilole fehphung a ṭum nga an remnak a si. A zate cun dan paruk an tuah zo. March ni 3 ni an thusuah ah ril thei license number kopkim le kopkim lo ni thleithlak ih mawn ding an rak ti. Khai dan kha March ni 7 ni sin an hmang thok. March ni 11 ni ahcun license cabu le owner cabu ken tengteng ding. Nikhat ah ril thei pakhat in ṭum khat lawng thun awi. License cabu copy tuah sian a si lo tiah an than. March ni 13 ni ahcun liter zat rikhiah an run nei. Bike pakhat ah liter 3 vial than awi. 92, 95 tatsi hmangmi private motor ah liter 15 vial thun awi. Diesel hmang private motor ah liter 25, truck asilole khualtlawng phur motor ah liter 50 tiang, ke 10 ke 12 nei thilri phur truck motor tumpi cin an si le liter 150 tiang thun theih an ti lala. March ni 22 ni ahcun QR code feh phung in feh ding an ti lala. Cun ril thei engine power ih zir in lei thei zat rikhiah an tuah fawn. Siah peknak barcode asilole QR an check fekfek ding tiah thu an suah. Cuih hnu ni linak March ni 26 ni ah a engine power ih zir in zarh khat sung thun theih rikhiah an tuah lala. Cun a netabik April ni 2 ahcun ril thei pakhat ih a tlan zat ngaingaimi peng zat zo ih tialh thei an lei thei zat rikhiah ding an ti lala. Mawtaw hlun pawl a cozah hnenah ap in EV mawtaw lak luh kan siang ding tiah ralkap council in an phuang. April ni 1 ni nipi rawi an tuahmi tialh thei haidaih tetanawknak le lothlo pawl hrang dawm ngah theinak ding timi meeting ṭum ah ralkap council hotu General Min Aung Hlaing in mawtaw hlun pawl run ap sal in battery tha hmangmi EV mawtaw lak luh kan siang ding a si tiah a phuang. An feh phung ding le daan cipciar cu mipi theih hnganah an phuang lang hrih lo nain, EV mawtaw pawl hi cu lamzin siah le thilri phurh siah an kuan lo ding tiah tuikum 2026 kum tir ih ralkap council in an rak than zo thu mawtaw zuartu hrekkhat in an rel. Tialh thei hei dai awk lo ruang le nitin mawnsuah a theih ce ruangah EV mawtaw pawl hi tui March thla sung vial hmanah an man a kai nasa ih ting thawng tel an man zo ti a si. Ngayoh kawng ah raltlanmi pali ralhrang in an kai. Irrawaddy ramṭhen Pathein District Ngapuhtaw peng Ngayoh kawng khuapi ah Yakhain ihsi ral hung tlanmi pali ralhrang ralkap pawl in an kai tiah thei a si. April ni 1 sim lamah khan Irrawaddy ramṭhen le Rakhine ram karlak Ngayoh kawng ihsi guah fehnak zin Chawngwah lilawn kiang ih an kaih thu tualsung ih raltlan pawl bawmtu mi pakhat in a rel. Tui ralhrang pawl ih an kaihmi raltlan pawl hi Tantuai peng ihsi rung tlan si in mipa pathum le nupi nunote an si. Haingci cun khuapi bukhuar ralhrang pawl in thu lo suh duak ding kan nei tiah an hruai ih tu tiang an run suah hrih lo. Hmun dang khalah an mi cek a luar nasa tiin tualsungmi pawl cun an rel. Tuikum January ni 29 ni khalah khan Irrawaddy le Rakhine ramri tawknak Haingci tikulh kiang ih lawng hnaṭuanmi pathum cu AA thawi pehtlaih awknak nan nei a si ti puh in an rak kai dah. Wetlet peng Minkung khua vanzam in bom voihnih an thlak ih inn 10 an kang. Sagaing ramṭhen Wetlet peng sungih Minkung khua cu ralkap council vanzam in April ni 1 simlam nazi 1 le minit 48 ah bom pahnih, cuih hnu simlam nazi 3 le khuai ah bom pahnih tiin ṭum hnih rori a thlak ih vanṭhat thlak zetin cuih caan ngelcel ih minung rak um lem lonak khua ih nisuahlam kap ah a tla ih khuasung inn 10 an kang ziam. A ṭumkhatnak bom in thlak le neta a thlak sal karlak zoh ah a bom thlak hmaisa sawn ih a tuahmawhmi pawl rak tuamhlawm buai lai ding hrawng ciah a run bat sal ṭheu ih hi ruangah si ding mipi thi le hriamtuar an tam ṭheunak tiah tualsung ih laihlum pakhat cun a rel. Vanzam ih bom a ra thlak sal phangin Minkung khuami pawl cu khuasung kha riak ngam lawn hramlak le lo lakah an riah thu thei a si. Minchian peng Phetpin Eng khua Pyusawṭhi in drone in bom an thlak ih an luhhnawh. Thihlo le kharhkhummi an um. April ni 2 zing vangpek nazi 7 hrawng ihsi khan Mandalay ramṭhen Minchian peng sungih Phetpin Eng khua cu sungkhuai bukhuar Pyusawṭhi le ralhrang pawl in drone ih bom an thlak hnuah khuasung luhhnawh in meithal in an kap bet. Khuasung mipi tuahmawhmi an nei hleiah tlan man lo ih an kharhkhum ngahmi khal an um tiah tualsungmi pawl in an rel. Cuti khuasung an luh hnu in mipi neihsiah thilri an la ih inn khal an ur. Cuihsin Minchian le Ngazun peng karlak ih Nabu Eng khua khal ralhrang ralkap pawl in drone in bom an thlak ih an khuasen deuh thawi in a kang ziam. Leiram an lonsak duh lonak langtertu Hupung khuami 12 an kaihmi an suah hrih lo. Shan-ram thlanglam Pa-U mahte uk awk theinak nei hmunram ih Hupung peng leiram an lonsakmi duh lonak langtertu lakih tualsungmi 12 pawl cu Pa-U Pitu Sit PNO le ralkap council kut hnuai pawl in March ni 30 zan ihsin an kai ih tu tiang an thlah hrih lo tiah thei a si. JCB ih an inn an ṭhiatbalsak zik ruangih duh lonak langtertu Nyaungbat khua ih mi 12 pawl cu zan ah an innsangka ṭhiatbalsak in an innsung ta an banvar ih cai in an kai. An sit thul, an thong thul, meithal tawkawng in an sawh thul, kutthlak rero cingin an hruai. Cutin Hupung palik kem ah tu tiang an ret ih rawl khal ṭhiṭha in an pe lo tiah thei a si. Inn 270 khua Nyaungbat mipi pawl cu tu khalah an inn hlum ngam loin an relh. 1992 kum ah khan ralkap in Hupung le Luailin karlak ih tualsung mipi pawl ih pupa ram ekah 14,000 rori an rak lonsak. PNO pawl ih mahte uk awknak an neih thei kum 2015 ihsin ralkap pawl in PNO kut ah leiram cu an hlan ih leiram puaisa pawl thawi lungrual in tualsung mipi pawl cu hmunram nawr nan si tiah an dawi. Tualsung thuthang in kan run peh hrih ding. Gangaw kiang Runva tluan UAV drone in a hel rero. April ni 2 zan nazi 7 hrawng ihsin Magui ramṭhen Gangaw peng nitlak lam Chin ram thawi ri tawknak tluan Runva hrawh in Pukpi Battalion Ahmahṭah Tongkhun ṭit ihsi an thlahmi UAV drone cun thlanglam ihsin saklam ah Saindu khua, Zahaw, Lunghaw, Gangaw nitlak lam, Shungsi, Ohlah, Padauhkung, Khauhkhu le Panṭheih khuatluan ti pawl a thling thla rero tiah tualsungmi pawl in an rel. March ni 31 ni khalah khan sun ah drone in tu vekin a thling thla ih a zan ah jet fighter pahnih in bom an rung thlak. Gangaw Infantry Battalion 50nak ih ralhrang ralkap pawl khal rallam sial ih pawhsuak an tum tiah thuthang a um. Curuangah hi tluan ih tualsung mipi pawl thinphang curdup in an um tiah thei a si. Kalaymyo ah nilai nitinte rilthei veivah an kham thlang. Lairawn Kalay khuapi sungah zarhkhat sungih nilai nitinte ziangvek rilthei phun khal veivah sian a si lo tiah ralkap council in thu an suah ih fek zetin an cek. License number kop kim le kim lo a thleithlak ih feh ding ni siseh, tlawngkai ni thum ni ih rilthei vahsuah an sian lo thu hi Lai khuate lam ihsi hawi thu thei loin an va pah sual ih an kaihmi pawl cu rilthei dan hmang ih cawhkuanter men si lawn ralkap lak ding ih kaih cihmi an nei. Hrekkhat cu an va dil hratin sumpai a ting 10 tel ih thlensuak aw sal khal an um. Kalay khuapi sungah hin tlawngkai ni thum nitinten mipi cun ziangvek rilthei khal mawnsuah sian a si lo ih anmah ralkap mawtaw vial lamzin tluan ah hmuh ding an um. Nidang hmuahhmuah ahcun mawtaw asilole motorcycle ih license number neta biknak kha 1, 3, 5, 7, 9 ih an cem asile kop kim lo tiin an siar ih 0, 2, 4, 6, 8 ih an cem asile number kop kim tiin an siar. Number kop kim feh ni ah kop kim lo feh an siang lo ih kop kim lo mawnsuah ni ah number kop kim pawl suah sian a si lo. Ralkap Council cun hihi tialh thei tenren thil thu ih tuah kan si tiah an than nain a tak ram ih an kaihmi pawl cu rilthei dan le tialh thei dan lawng si loin ralkap ding ih hranhram ih lak cihmi an neih hnuaihni ruangah a hleice in mino pawl ralring tei veivak ding le thuthar suahmi le boruak thlir ta ciamciam lo ih duhduhnak veng le theihfiang lomi thler pah hmumhmo lo dingah an cah aw rero tiah thei a si. PDF Zoland in ralkap training a voi 18nak an ṭhehfel. Chin Brotherhood sungtel Chin ram saklam Tidim peng sungih hmunram neitu PDF Zoland pawl cun hramthawk ralkap training a voi 18nak an ṭhehfelnak puai cu March ni 30 ni ah khan hlawhtling zet ih an tuah thu an than. Cuih an training kharnak puai ah ZFU PDF Zoland hruaitu in kan khua kan ram a si ih inn tek takin kan tlung sal tengteng ding a si. Kan hmakhua kanmah tei kan relbawl theinak dingah kan maita a simi Tidim khuapi cu kan kut sung ih thleng sal thei dingin tuah hin timlam aw in cak zetin hma kan la rero a si. Dothlengnak a hlawhtlin sauh vivo theinak dingah Chin Brotherhood Operation sungih a telmi Tidim khuapi lak operation khalah nehnak thantar zar ih vanni kan co theinak dingah ramsung ramleng mipi pawl ih lungrual tein bomnak kan ṭul a si, tiah forhfialnak a nei. Chin dothlengtu pawl ih ralkap lak dan in rel an hlawh. Dothlengnak kum 5 a kim cuarco thlang ih Chin ram sungih dothlengtu pawl kom dangdang in hranhram ih ralkap an lak dan thuhla ah Chin mipi le zatlang pawl kom pawl ih rel an hlawh tiah thei a si. Tuikum 2026 February thla ihsi thawkin Chinland Council sungtel le Chin Brotherhood sungtel hrekkhat in khuaziang maw zat ah hranhram ih ralkap lak an fehpi ti Chin ram sungih tualsung mino laihlum pawl a sukso ah an relh zok rero. March thla sungah PDF Zoland in Tidim peng sungih mino a sawm siar ralkap dingah an la ih khua hrekkhat ahcun duhphorhnak tiang an neih phah. March ni 31 ni ah PDF Zoland in ralkap dingih an rak lakmi mino 20 an run suahsal thu an phuang. March ni 15 ni ah khan Hakha khuapi sungih mino 90 kiangkap cu Chinland Council sungtel ralkap dingih an lak thu Khonumthung Media in a run tarlang. Hranhram ih ralkap lak ding timi thuthang a um ruangah khuaziang maw zat ih mino ṭhaṭha cu khuatlang siatni ṭhatni ton caan ih hnaṭuantu ding hman um lo khawpin an han reprep tiah an rel. Hi thu ah Institute of Chin Affairs ih Salai Van Sui San cun mah le khua cio in pawkmi le ṭanmi pawlkom kan nei cio ih leilam le awnlam nei ralkap lak hi a um thei. Dothlengtu pawlkom khal hin kan ruah ṭhat cu ṭul ve. Khuaṭio zik cuahco tiang hman an um phah ti kan thei ih a poi nasa. An duh lo cing hranhram ih lak hnak cun dothlengnak caan lai a si ih mai miphun, mai ram hrangah kan zalennak ding hrangah kan tel ve kei uh ti an thinlung hmin thei dingin fah neh sawn sehla an duh lo cing hranhram ih lak ti zawng si loin, khua hrekkhat tla cun harsatnak tumpi an tong zo ti kan thei ih a poi nasa, tiah a rel. Chin Civil Movement, CCM ih spokesperson le activist pakhat a simi Eddie khal in, Chin dothlengtu pawl kom hi 15 ihsin 20 kiangkap kan um lai a bang ih, an ralkap zate ih kom cun 10,000 kuamkam an kim. A pawlkom pawl sawn hi thupek pakhat hnuai ah thingtlang khat fu tein kom aw thei sawn hai sehla, ralkap 10,000 timi tla cu an tam tuk lam ih lak bet lamlam cu sim lo, ṭhum lam a si lo hmanah midang bawmtu ding ih kuat sawng hman a theih. Mah hmuah finawk le komawk lam tum eueu si lo ih mipi parih an ṭuan vivo a si ahcun mipi thawn kan hlau deuhdeuh ding tinak a si ih, ralkap lak thuhla hi cun pawlkom pakhat cio in kan tidan zoh aw kir sal in khua rei hrang thu ruat ciamciam te ih kan tuah a ṭha, tiah a rel. Chinland Council hotu Pu Zing Cung cun Chin miphun humhimnak le Chin ram tundinnak ding hrangah cun thazaang a cakmi ralkap neih hi thil ṭul bik a si ih, a ṭul a si ahcun Chinmi zatein hriam kan kai mai ding, tiah a rel ve thung. Cutin Chinland Council kilhimnak lam tlangbawi zung ih February ni 14 ni an tuahmi Defence Coordination Team, DCT ih 2026 kum an meeting hmaisa bik ah hranhram ih ralkap laknak dan an rel thluh ih thusuah khal an tuah cih. Dothlengnak kum 5 sungah Chin ram ih zatek 80 cu Chin dothlengtu pawlkom pawl kut sungah a um. 2025 kum nelam ihsi Chin ram saklam hun nortu Kali ihsi hung so ralhrang ralkap pawl le Chin ṭangrual ralkap pawl karlak ah thla 5 sung do awknak a cawl lo ih nitin deuhthaw in an kap aw ringring. Indonesia ah Richter scale 7.4 ih na in ling a hnin. Tualsung caan siar ih April ni 2 zinglam nazi 7 le minit 48 ah kan ram venghnen Indonesia ram ih nisuahlam tipikap tluan cu Richter scale 7.4 ih nami linghnin in a nuai. Linghnin ra pawhnak hi Ternate ihsi nitlak saklam peng 79 dan Maluka tipi sung ihsin a si. Manado ih nutar kum 70 mi a thih ti lo cu mithi dang theih a um hrih lo ih hriamhma ngah cu an um ve hnuaihni. Minahasa saklam tipi parah linghnin hin tisuar fit 2 le hrek hrawng a thoter ih tsunami ralrinnak an than cih. Inn, zin, lilawn le building siat an um hnuaihni. A ṭumkhatnak napi a hnin hnu, hi thuthang kan tuah rero lai tiangah cun ṭum 135 rori a hnin bet a si. Sinain a nelam ih hnin pawl hi cu dim tete hlir an si ih a hrekkhat tla cu milai taksa ih theih tham an si lo. Iran ram hi khuahlan san ah kan canter sal ding, tiah President Donald Trump in a hro. April ni 1 tlawngkai ni thum ni ah khan US President Donald Trump in Iran ram hi khuahlan san ah khan kan canter sal ding, tiah a ram mipi pawl thu a cahnak prime time program ah a rel. Minit 19 sung a relmi cuih a thucah ahcun thuthar danglam cu a ther lo nain, kan Iran donak operation hi zamrang tein kan ṭheh hmuah thlang ding. Bom hmangin Iran ram hi lungto san, hlan san ah khan kan cangter sal ding a ti. Amai ṭong cekci vun la sehla, "Bomb back to the Stone Ages where they belong." Khuahlan ih anmah le an sining te lunghriam le thinghriam rak hman san ah khan kan kuat kir ding a si, tiah a rel. An cinfel thei hrih lomi Hormuz tirek thuhla tivek cu a hrial. Hi tipikel ihsi pursum lo ih um thei lo kan alliance ram pawl khal in hma run hruai ve thlang uh, tiah ṭongna burh deuh nawn in a forhfial hai ih Iran ih a thlet fim ciami uranium thuhla cu a rel lo riai. President Donald Trump ih hi thucah a rel hnu ihsin zinan hring barrel khat man cu dollar 100 tlun ah a kai cih ih stock share pawl an tla ve cih. Israel ram thawi kan vanzam le kan lawngpi kan kahnak ah Iran ram cu a soprop neknek, tiah zokzet nawn in a rel rero ko nain tuihnu zarh 2 asilole zarh 3 sung na tak ih kan nuai peh a ṭul lai ding a si hi, tiah a rel lang. Tu hi lungkim tlangnak nei thei dingin kan nor rero lai ih Iran hin lungruh an suah pang a si ahcun an nimthlatha peksuahnak hmunpi le an tialh thei hmunpi pawl kan bat thlang ding, kan met renren zo a si, tiah a rel. Leitlun ralpi pakhatnak kha kum 1 thla 7 le ni 5 a awh, ralpi pahnihnak khan kum 3 le thla 8 le ni 25 a awh. Iran hin papi kut thlak a tong ih a ho le a tin pawl hmuahhmuah cu kan thlong ṭheh zo, tiah President Donald Trump cun a rel. Sinain cuti a rel rero lai rori hmanah Israel ram Tel Aviv khuapi le hmun dangdang ah ralrin peknak awn an thang ruangro. Cuih thil cun Iran hi a kaikawthappi a cat hrih lo timi fiang zetin a langter. US thawi kum 76 rori ṭuan tlangmi an alliance ram pawl in Hormuz tirek onsalnak ding ih tha an thawh lo tuk hi cu a vuivai thu hngir ṭeu takin a au kung ko nain tuiṭum takah cun cuih pawlkom NATO ihsin US kan suak ding tivek ṭongkam pakhat hman a khak suak lo ve thung. Iran nuainak ih thapi an thawh tuk siri ruangah US rammi pawl an beidong cuahco nain President Donald Trump ih tuiṭum a thucah ṭongkam ahcun a thinlung a ṭhin hmel lo nasa. Reuters media le Ipsos in American ram mipi pawl tui Iran do peh maw colh ha nan duh ti thu an suh vivonak ah an suh ngahmi pawl lakih zatek 60 cun Iran do hi an lungkim lo ih zatek 35 cun an lungkim. Cuih an thusuhmi lakih zatek 66 cun kan cozah hin a tumtahpi a pitlin ngah hrih lo a si hmanah hi zetin bansan sehla a rang thei bikin hi raldonak hi reh thlang seh ti an duh thu an rel. Middle East pumpi lilawn sang bik Israel le US vanzam in an bom siat. Iran ram Karaj ih ummi B1 Bridge ti an kawh ṭheumi an khuapi Tehran le tikulh saklam hmun hmuahhmuah pehtlaihtu lilawnpi cu April ni 2 ni ah Israel le American vanzam in an bom siat. Fit 446 ih sangmi hi B1 Bridge timi lilawnpi hi Middle East pumpi ih lilawn sang bik a si. Nawl hnih thlak in bom an thlak ih, a nawl khatnak tlawngkai ni 4 zing ih bom an thlak hmaisa ṭum ah hin tualsungmi pahnih in an thih phai hleiah hriamtuar khal an tam. Cuih hnu nazi 1 dan hrawngah a nawl hnihnak bom an thlak lala ih a hmun kel cekci an ngah sal. A ṭum hnih hin Iran tlunvan ral kilvennak IDF pawl zianghman an cangvai man lo. Russia zinan le dawm hmunpi Ukraine drone in bom an thlak bor ciamco. April ni 2 ni ah Ukraine drone a thawng tel in Russia ih zinan le dawm tuahnak hmunpi bom an thlak bor ciamco tiah thei a si. Ukraine ralrel dan hin Russia sumtuahnak hmunpi an bat vivo thlang ih, an zinan le dawm hmunpi cu nazi 24 sungah drone 1000 kiangkap hmangin bom an thlak. Hi caan thawi deng aw deuh thaw in Russia khal hin Ukraine ram cu bom hmangin a kap ve. Kan dung March ni 29 ni khalah khan Russia ram Primorsk lawng colhnak hmun ih Russia tialh thei tolsuahnak hmun tum bik a simi Baltic ih an zinan khawlnak le lawng ih an sannak hmunpi cu an rak kap zo. Cun March ni 31 ni khalah khan Russia ram Ust-Luga lawng colh hmun ih zinan le dawm an phurhsuahnak hmunpi cu drone in nasa takin bom an rak thlak. Hi hmun le phei hi cu March thla nenawng ah khan pek le pek ah bom an thlak rero. Cun March ni 24 ni khalah khan Kursk hmun ih Russia cicinnak lam thilri tuahsuahnak hmunpi cu drone hmangin bom an rak thlak thotho ih mi pakhat thi in mi 13 an rak tuahmawh tel. Cun Belgorod ih ramri khuapi Graivoron khal an rak bat ih civil mi thi hlo an um ih hleiah mi 10,000 tel in nimthlatha an ngah thei lo phah a si. Murmansk le Irkutsk ih nuclear thahram hmang bompi cang an kahsuahnak Russia tlun vanlam ralrelnak hmunpi khal drone 100 tel in an rak kap fawn. Russia ve thung in April ni 1 le ni 2 ah khan Ukraine ram Cherkasy cu drone 700 in a rak kap ih Ukraine hin zatek 90 tluk cu van parah an rak kap puak thei nain leilung ih va tla puak pawl ruangah mi pali in an rak thih phah. Cun Russia hin ballistic missile tum pawl in Odessa ih Chornomorsk lawngcolh hmun cu April ni 2 ni ah a kap ih lawngcolh hmun ih lawng pawl an kang. Russia hin Ukraine ram a nawr pek ihsi hin do awknak ih Russia lam mithi, ralkap le civil mi kom hin mi 314,000 ihsin 454,000 karlak cu an kim zo ding. An pheh ṭheu tikah mithi zat cekci hi cu theih a har zet. Cutlukin an kap aw vut vo rero nain Khristian ram veve tiah tui Easter Sunday ra dingmi holiday ah hin an ralkaihmi thawngtla veve thleng awk cu an tum thotho. US ram khan a karlak ah puaisa broker ṭuan in a relrem pit rero nain amah Iran buai a buai ruangah tu cu Russia le Ukraine hin an karlak ah ton tuahsaktu ding an nei hrih lo phot. Iran in US ih F-15E jet fighter an kap thla. April ni 3 ni ah Iran laili hrawngah US raldo vanzam F-15E Strike Eagle cu Iran in an kah thlak thu an phuang. Iran cun vanzam ih a meitungte an kah bulmi le a nawinok pawl cu an media pawl ah tarlangin an kah thlak thu an phuang. F-15E Strike Eagle vanzam hi mawngtu pahnih nei raldo vanzam a si ih, American pilot kai ngahtu tu cu US dollar 60,000 laksawng an pek ding thu Iran acozah cun an phuang. Iran ram laili Khuzestan Province, Karun tiva kiang ram ngaw lakah a si. A pekpei ah kha cun Iran lam hin tlunvan ralkilnak an neih tharmi air defense system thar thawn sana man zetmi US raldo vanzam F-35 kan kap thla tiin an phuang lawk nain US lam cun F-15E sawn a si tiah an rel. American ralkap cun thu an theih veten USMC 130J Special Operations Command vanzam pawl le UH-60 Black Hawk helicopter pahnih hmangin an hawl cih. Myanmar ram caan siar ih April ni 3 sim thim zawng hrawngah cun pilot pahnih lakih pakhat cu US ralkap pawl ih an hawl hmuh zo thu CBS News in an phuang. A tanglaimi pilot dang pakhat hawl peh hna khal ral hmai rori ah an ṭuan peh rero. Iran ralkap cun an pilot pakhat cu kan kai zo tiah an phuang nain nemhnget felfai cu a um hrih lo. US vanzam an rak kah thlaknak Iran ih tlunvan ralkilvennak le missile hmunpi pawl cu US in ṭum 70 lai bom in a thlak tiah IDF in an report. Kuwait in tipang thil thu ih March ni 2 ni ih US raldo vanzam pathum a kah thlak sakmi thawn tuiṭum F-15E Strike Eagle vanzam thawn US hin an raldo vanzam pali an caan thlang. Russia ralkap vanzam tla ah mi 29 an thi. March ni 31 tlawngkai ni hnih ni ah khan Russia ram Crimea tikulh zum ah Russia ralkap vanzam Antonov AN-26 cu mahte cang sualnak ruangah ngaw lakah a tla ih vanzam par ih to mi 29 an thi. Mithi lakih mi paruk cu vanzam par ih hnaṭuan an si, mi 23 cu Russia ralkap an si, tiah Russia ram kilhimnak lam tlangbawi zung cun an nemhnget. Antonov AN-26 vanzam cu zinglam nazi 6 hrawng ihsin an pehtlaih thei nawn lo ih, Crimea ngaw lakih kham lungpuk pah in a cang sual ti an theih hnu cun zohman an run man nawn lo. Vanzam khawl sunglam ih felfai lo um ruang ih tla a si ih, zawikut tuar hman an si lo, tiah Russia kilhimnak lam tlangbawi zung cun an rel. Tui March thla sungah hin Russia ram khuapi Moscow kiangah vanzam pakhat a rak cang sual dah ih, vanzam sung ih to mi pasarih an rak thih phah. 2025 July thla khalah khan China thawi an ramri Amur hmunah Angara Airlines ih AN-24 khualtlawng phur vanzam cu altimeter an timi leipar ihsi an sanlam tahnak a ṭhat tawk lo ruangah an cang sual ih, vanzam par ih to mi 48 rori in an rak thih phah. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.